Je ne suis pas. Mais bon, la vie de nous s'invite se réveille comme une nouvelle minute. De mannequin, on se vend avec fracas les vitrines et descend la rue parmi la foule. Sur leur dos, pousse, hors saison, des coquelicots chauds pour la plus fausse avec ses lames fines et en classe dans les égouts de nos peurs. Loin, au fond des bateaux qui traversent la mer interne, j'en instaure un sommeil de plomb. Par complicité, les amis s'habillent de monde autrui. Les archipels de mon appartement imaginaire se décomposent et je deviens une muette sur une carte géographique obscure. Pas un seul nuage, pas un bruissement de feuilles de figuier qui peut couvrir la nudité de mon nom. Si on s'assoit autour d'une table, on se rappelle à des gens qui avaient parlé jadis une même langue, de laquelle ne sont restés que des voyelles et des points de suspension. Mon corps est en refus. Mon corps est en refus. Je suis tellement attachée à toi que si tu partais, je serais désert. Je réveille entre les yeux de mon pied droit, me rappelant de ce qui oublié du destin. Tu dois te rendre à nous, tu dois être en toi. Et tu t'arrêtes au-dessus de la troisième vertèbre, ton endroit préféré. Je te balance longtemps en rêvassant, comme dans un hamac entre la mer et les allongées des moments. Et pendant que tu te reposes, je réfléchis à l'inconfort dans le trône. Ou du banc, au bout de l'allée, quand mon dos absorbe le soleil de fin octobre. Et que mon visage perspectivé dans les crépuscules. Et du fauteuil, où je reste assise des heures à ranger des photopelles. En vérité, qu'importe pour les voix pour endormir. Voudrais-tu un thé à la menthe, un bon chaud? Je ne le sache pas quand tu me surprends à des heures impossibles. Reste autant que tu veux. Explore les labyrinthes de tes refuges. Sois-tu encore qui peut rester? Je te sentirai une personne. La musique est harmonie et l'harmonie sera même. Toi et moi, nous faisons qu'un. Mon corps ne tient pas ta maison. Réveille-moi si tu décides de partir. Nous irons clopant jusqu'au rivage, là où la roche s'abandonne au caresse du lissac. Mais c'est un être humain, incompréhensible pour les hommes. C'est ainsi que je parle à la douleur. On va te prendre un temps. Tu peux te prendre un peu comme ça. C'est pourquoi tu te prends un peu comme ça. Je ne sais pas si je fais encore ce que tu veux, mais tu vas te prendre. Je ne sais pas si tu vas te prendre un peu comme ça. Quand tu me secouilles à la tête, tu ne peux pas me gober. Et je sens que tu as une situation. Tu vas me connaître. Mais je vais te prendre un peu comme ça. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
De l'absolu de la liberté.
toutes les maisons, toutes les lacs, et plein de fenêtres pour les lits. Aussi, j'ai fait ce peuple dans l'escalier de pierre, dans l'aube, cette crête de feu, embrasée dans le voile, contaminée à cause duquel il a coulé dans ses yeux, tout en hésitant. Ça fait dans ce coque, en creusant que la plante a saigné et que son corps souple s'habitue à la sève. En creusant qu'elle promène sa frêle joie dans le jardin, sans soupçonner combien de petites mères l'attendent dans toutes ces fenêtres qui ont percé de la mer. Un couloir long de 10 secondes. Nous vivons depuis longtemps dans des suites secrets et nous restons différents. Mais nous vivons dans nos vies en même temps. C'est pourquoi nous voulons beaucoup d'exemples. Il est impossible de te raconter le jour de mars dans cette ville et ta couleur rouge. J'ai mis le bout du matin à l'investir de la région et le rencontre. Je te promène dans les rues du quartier. Et des pots de géraniums tout sur le balcon. Je porte des fleurs et des bruits de paille dans mon bec pour faire un relou. Et je vole haut au-dessus des pavés, et je vole pas au-dessus des toits. Et je ne trouve pas l'endroit. Au bout de la rue centrale et le restant de la journée, un tortillon autour de ton cou, comme un pelé, puis le papier. Attendre, alors que l'après-midi lent se distille à travers les fenêtres très étroites sur ce plafond de levée avec des miroirs ou dans les coins s'accroupit la nuit. Permets-moi d'ouvrir la porte. Cette maison n'est pas à ma mesure, avec ce grand lit en métal où s'allonge encore les traces chaudes d'un corps d'homme. À qui appartient ce corps, demandes-tu? À quel automne? Quelle importance pour la pénombre fragile du soir? Petit à petit, les corps perdent leur chaleur, et les retours perdent leur sens, quand le soir est possible envers la vie. Même si tu essayais de réanimer le souvenir, tu ne toucheras plus le même corps. Permets-moi d'ouvrir la porte. Le brouillard monte lentement, rampe la rampe sur le sentier. Le brouillard monte et enveloppe le corps. Impossible d'écrire les mots qui me rendaient heureuse. Ta peau est si douce, j'ai peur de te blesser en te touchant. Impossible de souvenir, parce que jour après jour, les mots tuent la passion. Maintenant, c'est la solitude qu'on échange. On se la passe entre nous
et la balle de notre fille, pas encore nous. Ton amour nous apporte ce que vous n'êtes pas dans la mesure. Mais le froid de décembre va soi, il colle son nez à la fenêtre glacée. Il pousse de son abri comme une belle, puis la vitre. Et à travers les trous, on entend le sifflement d'un train qui passe dans le lointain. Il a escarpé deux heures dans un fauteuil. Il discute avec ton temps dans la pénombre. Et en même temps, il me renverse le capotin sur les lèvres blanches. Comme l'heure des fêtes, un silence rouge. Après, il déplace le miroir de mieux en mieux. Et vous pouvez la faire d'identité, dit-il. Nous aurons fait ce que son cours. La lumière n'est pas suffisante et vous me reconnaissez. En rentrant du travail, je vois passer des mères au salon. Ses yeux, les airs paritaires vides. Avec quelques petits couleurs qui sont fixés sur le miroir. Vous avez une sur la tête, me dit-il. Où est-ce que le bras? Le ventre dans la salle de bain, vous avez les pensées mauvaises, accrochées à la peau et ancrées dans le ventre sur la tête. L'eau a la vertu de tout purifier. Seule la goutte de la médecine, enracinée depuis longtemps dans les quatre centres de sa maison. Je ferme les yeux sous la douche et me pose de me répéter. Ce n'est pas d'importance pour elle. L'important est ce que tu veux. L'important est ce que tu veux. L'eau des bords au-dessus du sol de la salle de bain, mais pas tout ça, il y a des années sauvetages pour moi dans des tribunes. Dans tous les étals, mes yeux plus forts pour les atteindre. Les voisins frappent déjà la porte d'entrée. Il faut que tu sois un peu plus attentif, Faye. Un jour, tu vas te noyer dans ce miroir. Tu dois m'en discuter. Tu dois te faire confiance, tu dois pouvoir encore. Je te réponds, je vais te parler pour que mon hôpital vous le donne, pour que tu te comptes. Je ne peux pas faire de ce que tu veux, c'est que tu n'as pas besoin de ce que Sorry, but I just feel like I was not able to accept the fact that you are the one who is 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 the one Nous avons une équipe avec les chômes. Autre témoin, parce que nous avons une équipe avec les chômes qui nous attendent. C'est ce que nous avons fait pour le temps. Parce que nous avons fait un peu de temps. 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 Nous avons fait Quand nous avons fait un autre événement, on a mis dans le secteur qui est absolument une activité extérieure à la télévision. Avec un peu de culture, qui est plein de secteurs, mais là, il va se rencontrer pour tout le monde, pour assurer que pour les femmes, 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 pour C'est un autre poème. Est-ce que nous habitons de l'attitude différente et que le temps est bientôt
dans le temps, pendant que tu voyages de ville en ville, lis tes poèmes et fais des analyses de ton droit, en essayant d'expliquer pourquoi, que tu aimes, il faut partir. Moi, je remets une marmelade de prunes sur le front, avec la longue cuillère en bois de ma grand-mère. Je regarde le jardin, toujours le même à la fin de cette année. Je regarde la vie, toujours plus grande que nous, et je comprends qu'elle n'a pas de souvenir. Les poules dans la basse-cour se discutent en lambrique qu'elles viennent de déterrer. Le voisin, au milieu de son rucher, essaie d'introduire la nouvelle ville dans la ruche qu'il a portée hier soir. Car c'est tout possible pour deux reines de vivre sous un même toit. Et moi, je vais retirer la belle égarée en train de se noyer dans le troisième tour de ma vie. Non, à votre été, maintenant il regarde tout à fait cet tamis débordant de farine. Il se dit pas. Il prend très très loin son quadrant de blanc. Il retourne vite, comme s'il s'était brûlé, et il miaule tristement sur le seuil de la cuisine. Comme quelqu'un qui s'est réveillé avec des ciseaux de la main dans une saison d'étoilée. Il se regarde fixement la haute ville, sur le fond des jardins, et qui se lève, de premières amours, de la première mort. En attendant que la crème lui s'abrite, et qu'on la pousse à la brise sur les vents. Quand je fais plein de doutes, quand que tu écris, tu n'exprimeras pas le sens. Car le commencement n'était pas le verbe de l'élargement des cœurs. Ensuite, tu venais la saison de la douce fin. Le réseau a blanchi et les oiseaux ont attaqué les blés. Les petits sens de moi que nous n'ayons su. Il m'ordait de plus en plus d'affirmer le troisième comment, et j'ai compris. Que ça lui est fait parce que tu l'as dit qu'il y a une nuance de grand écart de ce que tu as. C'est lorsque je t'ai perdu, à la fin d'un poème. À présent, le silence dans le cœur, je regarde les ventres libres de la lune doute, s'élève dans la tasse en porcelaine. Et tu ne peux te mettre dans ce paysage. Car au-dessus des épaules, tu es un véritable enfer. Aussi, je reste dans ma réalité. Je te vends le mot. Je garde ma voix. Des leçons particulières en nous. Je ne sais pas prendre le souvenir des odeurs. Les jardinières sur le balcon d'en face est plus qu'une forte. Que le tilleul en juin est plus qu'un arbre. Mais il n'y a pas de vite. Ton index est l'ombre de la vie. Un vent léger balance sur la page verte. Dessinant les frontières vertes sur pile entre toi et moi. Pour te protéger. Comme si tu étais le petit garçon qui a perdu notre propre boîte d'imprimé. Et qui continue encore de peindre le ciel perdu de son enfance et de coller avec la même couleur. Nous parlons de plus en plus rarement ces derniers temps. C'est pourquoi j'oublie même les mots les plus simples. Ils ne couvrent plus souvent le dictionnaire. Ils ne mettent pas toujours les écrits. Mais pas, je n'entends rien. Quand la pluie d'attente frappe frénétiquement le toit de la cabine téléphonique. Ou celui de l'autobus surbondé.
Et je reste debout sur une rue, comme un cigale. L'homme à côté de moi, dans les ondes en haut, je peux prendre une petite fille. Les gens qui sont derrière leurs ennemis me regardent sourire. J'enlève les écouteurs dans mes oreilles et je ne les réponds. Seulement, on ne l'avance pas. Il habite page 463 du dictionnaire encyclopédique. Hélas. Quand je rentre à la maison, le cadre noir qui enferme les hiéroglyphes de l'amour, sur le mur noir de la fin du séjour, c'est couvert de rosées de peupliers. Le bouton noir dans sa partie inférieure ressemble au peuple d'un mousse pendu dans une toile d'araignée abandonnée. C'est un tout différent, me dis-je, en faisant le dictionnaire. Et je ne sais que faire avec lui. On va en mettre passe-partout, bâtir un nouveau cadre ou bien placer un billet d'avion. Je ne sais même pas si c'est un bon. Il nous dit, la couleur est que vous ne vous êtes pas en retour, si vous trouvez un peu dans les deux, et que vous êtes en retour, vous êtes en retour, vous êtes en retour. Moi, je vais vous parler de la connexion, mais je ne trouve pas un peu de soleil, je vais vous donner un peu de temps pour que vous puissiez vous faire un peu de temps. Je vais vous donner un peu de temps pour que vous puissiez vous faire un peu de temps. Je vais vous donner un peu de temps pour que vous puissiez vous faire un peu de temps. Je vais vous donner un peu de temps pour que vous puissiez vous faire un peu de temps. Je vais vous donner un peu de temps. Je vais vous donner la clé de ce que je fais de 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 la clé de tu vas me dire de moi, normal ici. Donc, tu vas voir que tu fais tout le monde pour le faire. Moi, je n'ai pas de temps pour tout. C'est ce qu'on a encore en temps. Je vais écouter le soir de moi. Je vais me donner un peu. Et je vais me donner un peu de temps. Sans adresse. Peut-être, quand on est présent, quand tu plantes la moitié de ta vie sur la colline, bien que les racines de ta maison, bien que de ses anciens versants, le mur se présente et repoussent de ton verre de petit, multipliant les sanglots et tout ça d'un corps qui a oublié comment on est. Tu peux examiner longuement ces paysages jusqu'à ce que tu deviennes complètement sourde et que ton visage commence à ressembler à un morceau, mais tu peux les traverser comme si j'étais des murs de pluie et libérer des ailes de basalte de ta maison. Tu lances au-dessus de Satan en Indien et te mettre à aimer de nouveau les hivers du monde. Un bateau sous les réseaux de la mer. Des grands et anciens fermés tournaient au-dessus des marées salants, faisant des ellipses, des abris pour les colonies, pour les feuilles blancs avant les pluies d'automne. Comme des stèles détachées du sépulcre céleste, les oiseaux étouffés de la volée tombent, et un petit peu de joie à 1 000 mètres de la terrasse. Je ne sais pas, dans cet âge de cette lumière qui se vient des réponses de nos solitudes parallèles. Mais sur cette place, mais au-dessus de toi, je vous entends le cœur de l'homme. Et je me fais éloigner de moi-même. Nous avons vécu plusieurs fois de vie avec l'un de l'homme,
Et je suis rentrée à moi. Il faut entendre le d'après-midi maintenant. Et je regarde l'horizon qui me fait décalquer depuis des années. Et j'attends que mes mots, jetés dans l'espace, reviennent. Comme une histoire de rêve, ou comme une douleur pour que je les caresse et me laisse entrer en moi. Maintenant, je te prie. Je ne cherche pas de signes, pas de souffrance des yeux, de choses inscrites, de mots imprimés. Dans la zone de l'amour, on n'a pas besoin de langue. Mais tu ne m'es pas le souvenir. Et dans le monde, il y a encore une relation interdite à mon être. Et pendant les collèges, je t'en fais pas de force et un capital extrême. Le jour de l'invitation a passé. Pour vous accorder, le passé de l'heure de temps à la fin des jours. Le chemin de la réponse, le regard du bonheur, le respondant et l'aveuglement de l'esprit de la cause qui est en place sur le balcon de la France. En gros, la fin de l'oublier de son propre cœur de la cause. En gros, Grâce humaine. Malgré que toutes mes paroles en eux sont abattues, et qu'avec ces quelques mots de moi dans l'âme, vous avez vu s'approcher le ciel. Malgré que les plans cassés dans le ciel que nous avons constatés de notre vie, c'est déjà réparé, et que plus rien ne nous sépare des enfants de Dieu. Avec un geste gracieux, il attrape le papillon d'eau qui vole entre nous et le crase lentement entre ses doigts. Les poumons sont trop vieux pour reconnaître ce ciel que mes ailes me portent. Il sait. Ne pleure pas. Dorénavant, tu seras invulnérable. On ne peut pas tuer deux fois le même papillon. Thank you.
Elles parcourent les rues de la ville, telles les salles d'une galerie. À travers ce paysage, elle ne peut pas pénétrer dans le passé, encore moins dans le présent. Mais elle se tournait de trois quarts vers la tour d'horloge, peut-être qu'il y avait le temps. Elle ferme les yeux à demi, qu'on le voit. Fermer les paupières à demi, c'est comme feuilleter les pages du journal d'un autre, à l'insu de celui-ci. Elle ne s'inscrit pas dans le tableau sur la mer, superflu pour le paysage derrière la fenêtre. Elle achète quelques cartes postales par habitude, écoute comme une touriste. Je connais juste pour poser une accessible devant que nous emmènerons l'une notre l'autre dans les poèmes. L'église entre en fragments à travers les fenêtres carrées du bistrot. D'abord, les vitres fermées et les sons de cloche. Puis le pont immensément, qui capte le soleil anémique de décembre et dédie la voix débordant le vin qui chante. Mais le dôme, alourdi par la grâce divine qu'on salue, est trop grand pour cette table où nous restons fusés. Avec deux vieux d'ange enfermés dans un asile. Le bateau blanc. Les amis avec qui on prenait le thé sur la véranda en attendant le grand bateau élevaient chacun un oiseau dans ses yeux. Une main sur les têtes et tirait des rêves dans leur poche. Ainsi, sans nous en apercevoir une seule d'entre eux, dans la dernière cour de l'été,
les ailes des oiseaux s'envolaient et les amis s'en allaient. Maintenant, elle était seule, avec trois nouveaux venus. On parle de choses importantes, comme des températures inopinément basses pour cette saison dans les Balkans, ou de la liberté, devenant de plus en plus infondable. Parfois, je porte postale dans le tiroir, et fais une photo d'amis. Un 6 octobre, plein de vie, nous nous promenons dans les rues de Tazira. L'enfant ne supporte pas le sens qu'il y avait vibrante sur le trottoir. Le gâteau entre les dernières chaises. Il tient très bien ce cas dans la vitrine. Mais tu n'aimes pas les chaises. Ça n'a pas d'importance, me dis-tu. Le monde est merveilleux. Non pas parce qu'il est différent, mais parce qu'il ouvre souvenirs inaccessibles. Comme ce train sur le pont. Et l'immense lune dans le wagon du deux. Ça n'a aucune importance, m'écris-tu. Personne n'aurait reconnu Breton dans cette banlieue. Et soudain, je comprends. Même si elle dure plus longtemps que les étreintes de la chair, les étreintes politiques ne peuvent nous retenir quand on se perd dans la misère du monde.